ciao e sono il 95 qui siamo nello speciale 100 vittorie in questo speciale vedrete una partita recente in una delle 100 vittorie che ancora non magari non avete visto comunque non era in live e niente io vi carico questo speciale sperando che vi possa piacere noi ci vediamo dopo vi auguro buona visione grazie a tutti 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 I close my eyes But can't escape This feeling I have inside I walk alone Deceptive eyes Wake up to discover A brand new life I can't ignore The place I live It feels so wrong Why can't I win We must be strong They try to deceive us Wake up While we still This is me We can't ignore I'm to this side I'm to this side Throwing back at me for a reason While our lives continue to cope my way Or set the answers to trust in Forget that We'll leave in the doctor I can't ignore The place I live It feels so wrong Why can't I win Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501